Jawˇmawˇ Miˬlaˬ g'uˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ, Yeˍsuˆ piˇ ve hk'a shuˍ piˇ la tuˬ. Teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shinˉ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a piˇ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi beuꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Christmas awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui gaˬ la chehˇ a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ lawn kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui nyi ma awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te yuˬ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui g'aw gaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'a lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 38 hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 38 hpehꞈ ve yoˬ. Maˍriˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui December ha pa chi teˇ ha pa gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ tanˬ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leuˉ leh ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi beuꞈ hk'awꞈ nawˉ htaˇ ngaˬ hui Covid a naˍ pa taw maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te ve pawehˇ teˇ hpaˍ chi hk'e taw taw ngaˬ hui maˇ te ve htaꞈ pa taw a ciˉ yawˇ la ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ponˬ taˉ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Christmas awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui December taˍ loꞈ e a ve tanˬ leh November, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ haˉ ngaˬ hui shehˍ k'aw hkui a laˇ k'o kaꞈ, Sweet December k'oˆ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ laꞈ k'awꞈ caˉ hkawˇ yaw daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui December ha pa htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve ha pa hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo le, ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a shehˍ k'oˆ ve hk'e, liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve laˇ le, yehˬ teˇ hpaˍ bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ ki shawˍ ve laˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve laˇ tanˬ ve leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha pa chi htaꞈ ha lehˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'a leh yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo paw la ve chi, ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo le Happy Christmas le Merry Christmas k'oˆ leh kaꞈ, ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ co-e htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ co-e oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ pa taw, nyi ma hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˉ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ha lehˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn peuˬ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve le Christmas ve awˬ yanˇ chi htaꞈ maˇ ha lehˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu le k'oˆ k'o, Heˍroˆ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Heˍroˆ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ hkawˇ hkanˇ awˬ suhˉ paw la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ca-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo kaꞈ maˇ paw la ve pa taw, choˬ kaˬ lo jawˇmawˇ Heˍroˆ leh yawˇ hui tawˇ yaw daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, hkawˇ hkanˇ Heˍroˆ tawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ ce. Hk'aˬ ve tawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve le k'oˆ k'o, hkawˇ hkanˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ paw la-oˬ ve k'oˆ ve tawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'o, ngaˬ hui awˬ pon hkawˇ hkanˇ awˬ suhˉ paw la ve, Meˍsiˉyaꞈ paw la ve, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi paw la ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hkawˇ hkanˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ paw la-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Heˍroˆ g'a kaˇ htaˇ htaꞈ ma te le, dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh ha lehˬ ve Christmas hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, yawˇ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi ha lehˬ ve Christmas maˇ hpehꞈ lawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ awˬ to hkawˇ hkanˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, hkawˇ hkanˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ paw la ve yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve kanˇ paˆ, yawˇ ve aˉ yaˇ le, yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ g'a shonˇ k'ai tuˬ yoˬ, g'a luˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ shawˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ maˇ ha lehˬ g'a lawˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e kaꞈ, choˬ kaˬ lo teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ leh k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve, ha lehˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Christmas ve awˬ yanˇ chi htaꞈ pa taw, Christmas pawehˇ te ve chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo g'a shonˇ k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo g'a yawˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ la puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ Heˍroˆ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ ha lehˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca cawˬ la tuˬ nyi naˍ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui teˇ hkawˇ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Meˍsiˉyaꞈ paw la ve chi lehˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, Christmas pawehˇ te ve Christmas awˬ yanˇ chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn teˇ ceuˬ chi htaꞈ pa taw le, a sheh k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a shonˇ k'ai tuˬ ve, g'a yawˇ k'ai tuˬ ve, g'a luˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ la puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ ha lehˬ g'a leh, maˇ haꞈ yuˬ g'a ve teˇ hpaˍ ca cawˬ la tuˬ nyi naˍ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ chaw maˇ ha lehˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi htaꞈ maˇ ha lehˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ a shu le k'oˆ k'o, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ paˇ awˬ ku lo cawˬ ve yaˇ nyiˇ hk'awꞈ-e ve awˬ hawˉ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ ha lehˬ lawˬ. Yawˇ hui g'a dawˇ haˍ jaˇ ve lawˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ chi. Choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ le k'oˆ k'o, oˇ htaˇ jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui yawˇ htaꞈ heˍ laˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui htaꞈ hk'a dehꞈ na nyi peuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ yawˇ shawˍ nyi leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo leh awˬ paˇ awˬ ku hk'a chehˇ ve a shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ te leh awˬ hawˉ ve hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ca tiˇ pehˍ tcuh ve yoˬ ce. Yaꞈ sheh k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo leh hkawˉ hkanˇ Heˍroˆ geh hkawˉ hkanˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ paw la ve hk'aˬ lo le k'oˆ leh, yawˇ hui kaꞈ liꞈ bvuhꞈ paˍ liꞈ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ kuˬ nyi leh g'aw nyi ce laˇ, chaw kaˬ lo maˇ paw la law le, chaw kaˬ lo maˇ heˆ, hkawˉ hkanˇ awˬ suhˉ paw ve. Ca ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui ca nyi nyi, hk'a dehꞈ ca hpfuhˆ nyi nyi. Mawˬ aˉ k'o ngaˬ kaꞈ k'awꞈ hto laˇ. Ngaˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui gaˇ ve yoˬ k'oˆ shaˍ piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ aˉ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ dawˇ paw piˇ ve hk'a shuˍ laˬ ve yaꞈ k'aw, Heˍroˆ geh maˇ k'awꞈ k'oꞈ e, awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'oꞈ e. Chi pa taw hk'aˬ mvuh law kaꞈ maˇ k'awꞈ la mawˬ leh, a sheh k'oˆ ve le, Maꞈhtehˍ liꞈ 2:16 awˬ hk'aw lo chi, Heˍroˆ chi awˬ hk'aˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ heˍ aˉ laˇ ve lo tehꞈ shiˍ ve ceh teˇ pawˆ lehˬ, maˇ k'awꞈ hto laˇ law. Hkawˉ hkanˇ hk'awꞈ paw la ve k'oˆ chi yawˇ maˇ hto laˇ law le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi yawˇ geh maˇ k'awꞈ la law, yawˇ htaꞈ heˍ aˉ laˇ ve tehꞈ shiˍ ve pa taw, chi teˇ hkui paw la ve Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw la ve k'oˆ ve hkawˉ hkanˇ chi hk'aˬ teˇ g'aˇ naˬ yawˇ maˇ shiˍ. Chi pa taw paw la ve hkawˉ hkanˇ hk'aˬ teˇ g'aˇ naˬ maˇ shiˍ ve pa taw, chi paw la geh ve a shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ te leh awˬ hawˉ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ te leh htaꞈ te le, Behˍlehˍhehnˍ venˇ leh awˬ paˇ awˬ ku ve cawˬ ve yaˇ ehˉ hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tcuh ve yoˬ ce. Awˬ lawn k'o, hkawˉ hkanˇ awˬ suhˉ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ. Yawˇ hkawˉ hkanˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ paw la ve hkawˉ hkanˇ hk'aˬ teˇ g'aˇ naˬ maˇ shiˍ. Maˇ shiˍ ve pa taw, oˇ hpaˇ tiˇ pehˍ gaˇ tuˬ hk'a peu-eˬ hk'aˬ teˇ g'aˇ naˬ maˇ shiˍ pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ a shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ hawˉ ve htaꞈ tiˇ pehˍ tcuh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ pa taw, Behˍlehˍhehnˍ venˇ leh awˬ paˇ awˬ ku hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ a shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ awˬ hawˉ hk'a cawˬ ve yehˬ hk'aw ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kuˬ hawˬ paˆ hawˬ chehˇ ve yoˬ. Hteˇ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pa taw yawˇ hui ve hawˉ hk'aˆ paˍ nyiˇ hk'awꞈ hawˉ ve teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ g'a suh ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'e Merry Christmas k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ teˇ co-e a shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ te leh awˬ hawˉ ve hawˉ hk'aˆ paˍ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ, ha lehˬ maˇ g'a leh, g'a kuˬ hawˬ g'a paˆ hawˬ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ a ve yoˬ. Maˇ ha lehˬ g'a. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui 2025 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ pa taw, pawehˇ te ve chi htaꞈ pa taw, Christmas chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a shonˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a mehˉ k'ai tuˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a yawˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ leh awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ pa awˬ e hk'e le ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ g'a hpehꞈ chehˇ nyi naˍ le. Ngaˬ hui na g'a sha ve g'a k'oˆ k'o, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ htaˇ k'o, Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve le, kerosene k'a toˇ ve, yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ nyi mawˬ laˬ tuˬ ve, hk'aˬ nyi mawˬ laˬ tuˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a taˇ piˇ tuˬ ve hpu tanˇ liꞈ hpu teˇ hpaˍ te leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve kaꞈ cawˬ jaw ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ taˇ jaw ve le. Chi pa taw yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ hk'aˇ leh ha lehˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn ca hto toˇ ve liꞈ hkawˇ ca k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ haꞈ yuˬ ve yehˬ k'a chi awˬ hk'aˇ leh htawnˍ te le. Chi hk'e le ve pa taw yawˇ hui g'a k'awꞈ hpehꞈ bawˬ ve chi kaꞈ cawˬ puiˉ ve law le. Chi pa taw ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ teˇ co-e k'awꞈ nyi kaꞈ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ paˇ awˬ ku cawˬ ve yaˇ paˍ ehˉ nyiˇ hk'awꞈ te leh awˬ hawˉ cawˬ ve awˬ pa e teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a maˇ ha lehˬ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ moˍ teˇ moˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ pa taw maˇ ha lehˬ g'a ve chi a shu hui cawˬ sheˍ law le k'oˆ k'o, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ hpehꞈ ve yoˬ, a viˉ nyi teˇ-oˬ. Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ. Chi ve ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 1, ka naˆ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ hpawˇ Yoˇsehꞈ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ leh, Maˍriˆ mehˆ hpfuhˇ maˇ luˬ piˇ gaˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ taˇ iˉ baˬ taˉ tuˬ dawˇ ve yoˬ. Maˇ heuˆ sheˍ ve ka tiꞈ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, yaˇ g'a hu yaˇ g'a paw la ve yoˬ k'oˆ piˇ ve pa taw, Yoˇsehꞈ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, Maˍriˆ htaꞈ baˬ leh hpaweh tuˬ te ve yoˬ k'oˆ ve le. Chaw kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ yoˬ. Dawˇ haˍ jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. A laˬ, Maˍriˆ awˬ to kaꞈ ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 1, ka naˆ ehˉ 34 nyi htaˇ, Maˍriˆ awˬ to aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, oˇ htaˇ Maˍriˆ lehˬ, Ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ, hk'aˬ hk'e te chi hk'e hpehꞈ la tuˬ le tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ yaˇ g'a hu yaˇ g'a paw la tuˬ k'oˆ ve teˇ htaˇ, Maˍriˆ kaꞈ htaꞈ te le k'oˆ k'o, awˬ hk'aw leh peuˬ g'aˇ hteꞈ g'awˬ hk'aˇ ve, Ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ caweh ve pa taw, hk'aˬ hk'e te chi hk'e te yaˇ hu leh yaˇ hu paw la maˇ hpehꞈ g'a taˍ ce mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ. Hk'e k'o, awˬ hk'aw leh cawˬ kaˬ lo Maˍriˆ suh hkanˍ naˬ hkanˍ te g'awˬ hk'aˆ chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le, Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo haˉ chawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ liˇ. Hk'e chi teˇ hkui Maˍriˆ awˬ yaˇ miˇ haˉ yaˇ g'a hu leh yaˇ g'a paw ve yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ pa maˇ cawˬ caweh te leh yaˇ paw la ve k'o, chi haˉ chawˇ yaˇ yoˬ. Chi pa taw Maˍriˆ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'o, shu haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ ve. Chi pa taw yawˇ kaꞈ chi ve a shiˍ ve, chi ve awˬ liˇ kaꞈ cawˬ ve shiˍ pa taw, maˇ hpehꞈ g'a taˍ ce chi hk'e ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ caweh yaˇ paw la ve k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ g'a. Hk'e pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, Meˍsiˉyaꞈ paw la ve chi, maˇ haꞈ yuˬ g'a leh hpehꞈ bawˬ jaˇ ve chaw awˬ hk'aw lo, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ kaꞈ paˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ k'oˆ kaꞈ sheh hk'e hpaweh yoˬ k'oˆ baˬ baˬ leh, Maˍriˆ k'o maˇ ca hpehꞈ g'a taˍ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi maˇ ha lehˬ g'a. Hteˇ k'oˆ k'o, Maˍriˆ chi a shaꞈ g'a sho tuˬ ve chaw. Awˬ hpawˇ maˇ cawˬ caweh, awˬ pa maˇ cawˬ caweh te leh yaˇ paw la k'o lehˬ, chi haˉ chawˇ te ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, Yuˇdaꞈ chaw chi yawˇ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ. Chi pa taw a shaꞈ g'a sho tuˬ ve chaw. Chi pa taw a sheh k'oˆ ve hk'e, yawˇ maˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ bawˬ leh g'awˬ hk'aˆ chehˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ laˬ ve le, ngaˬ hui ha lehˬ ve Christmas, pyawˬ ve Christmas awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ ha lehˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ sheh k'oˆ ve teˇ maˬ Heˍroˆ jawˇmawˇ. Chi ve hk'e yawˇ ve kanˇ paˆ, yawˇ ve aˉ yaˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ e la peuˬ aꞈ hkiˉ ve pa taw, chi htaꞈ pa taw maˇ ha lehˬ g'a ve. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o, Behˍlehˍhehnˍ venˇ te leh awˬ paˇ awˬ ku cawˬ ve yaˇ paˍ ehˉ nyiˇ hk'awehꞈ te leh awˬ hawˉ cawˬ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, yawˇ hui yaˇ g'a suh ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ဆုံးရှုံးမှု k'oˆ ve g'a luˬ g'a shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, shehˆ moˍ teˇ moˍ chi a sheh Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo leuˉ leh Maˍriˆ aˬ htoꞈ ma te le. Maˍriˆ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ e ve ceh maˇ heˆ le. A sheh yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ k'ai ve ceh maˇ heˆ. A shaꞈ kaꞈ g'a suh tuˬ ve chaw Maˍriˆ chi. Hteˇ g'a k'oˆ k'o, nawˬ awˬ na awˬ ve teˇ g'aˇ kehˉ jaˇ ve k'o yawˇ, Heˍroˆ jawˇmawˇ k'oˆ ve chaw hkawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ paw la leh yawˇ hkawˇ hk'aˇ maˇ te kaꞈ yawˇ a shaꞈ maˇ sho a laˬ. Yawˇ ve aˉ yaˇ ceh ce ve ceh. Yaꞈ sheh yehˬ k'a hk'aw ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'uiˬ suh ve k'oˆ ve chaw yawˇ hui awˬ to maˇ heˆ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ a sheh k'oˆ hk'e g'a luˬ g'a shonˇ ve ceh. Yaꞈ hk'aˇ, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ Maˍriˆ lehˬ, yawˇ awˬ to peu shu haˉ pui baˬ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ pa taw, yawˇ lehˬ suh ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Maˍriˆ lehˬ leuˉ leh kaꞈ shu aꞈ kehˉ hpehꞈ haˍ jaˇ tuˬ ve, leuˉ leh shu aꞈ kehˉ kaꞈ g'a shonˇ shonˇ ve le, g'a luˬ ve, g'a piˇ hk'awꞈ ve maˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le, yaꞈ sheh k'oˆ ve, teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 ka naˆ ehˉ 38 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ to g'a suh tuˬ ve awˬ hk'ehꞈ gaˬ la kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ yawˇ hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ. Yaꞈ sheh nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve chi, ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo yaˇ g'a hu g'a paw la tuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ chi htaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ leh, yawˇ hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ ngaˬ hui ve Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh ngaˬ hui nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˇ yawˇ k'ai tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˇ shonˇ k'ai tuˬ cawˬ kaꞈ, hteˇ g'a k'oˆ k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, Maˍriˆ hk'e le a shaꞈ g'a shonˇ k'ai tuˬ cawˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve chi lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve Christmas awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ to, maˇ heˆ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ ha keu cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ chi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo biˇ la tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui Maˍriˆ hk'e le teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaꞈ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ leh, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hk'a shuˍ nawˬ paw la tcuh leh, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ la taˍ ve nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui gaˬ la chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Christmas g'a te ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tcuhꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ paw la ve chi htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hpehꞈ haˍ tuˬ cawˬ puiˉ kaꞈ, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ tuˬ cawˬ puiˉ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo biˇ la tuˬ, Maˍriˆ awˬ to G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo biˇ la tuˬ, nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ haꞈ yuˬ taˉ g'a ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ Hkriꞈ paw la ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ shehˍ hpaˇ paw la ve awˬ nyi awˬ haˉ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, nyi ma awˬ g'aˇ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.